Androcles. Bhí sclavi bocht dar a banam Androcles ina hasab leis féin I lárna haréna sa roimh. Ba ghearr go bhfeiceach sé lón mór ocrach a déanamh Bhí impire na roimhe I láthair agus bhí slú mór daoine thart timpeall iad go léir a fannacht leis an spórt. Go tugann tógadh gartha mór fiacmhara, bhí an lón a tacht. Lón mór a bathaí a raibh a bhéal mór ar oscailte agus fiac le mór a ggéire le feiceáil ann. Androcles bocht. Chonaic sé an lón a déanamh Tá deire lomanis ar seisin agus grún sé a thuaile. Leis sin, bhuaigh sé mar a bheoch rud éigin ag lí a lámh. D'oscail sé a thuaile arís. Se, bhí an lón mór ocrach a lí a lámh. Bhí úna a chrí ar Androcles. Déach sé go géir ar an lón. A theannachara is tú atá ann ar seisin. Leis sin, chuir sé a dhá láimh timpeall ar an lón agus dáisc lena chrí Bhí an lucht féachana ina dost ar fanóméid. Bhí úna agus eiltocht ortha. An sin, thóg siad na gartha móra. Pas achtaige ar na lóin, scríbte Sraith. Dúirdigh an timpire, Androcles a scaoileadh Sraith. Sraith a bheadh ann as sin amach. Dúirdigh an timpire freisin, Androcles a ghoil ina láthair, mar gur hastigh guaig labhairt leis. Tháinig Androcles I láthair an impire. Díreach an timpire de, conas a bhí smachtaige ar na lóin. Dinis Androcles a scéal dó. Roinnt blianta roimhe sin, bhí máistir cruálach ag Androcles. Bhí Sceal an-chrúige agus sa deireadh níor éad sé a hasamh. Déalaigh sé ón a bháistear. Duine sé leis isteach a gcaoil mhór agus chúil sé a bhlach I bluais ann. Lá amháin chonig sé lón mór I méal na plúise. Ghlach scanra Androcles. Cheap sé go marách an lón Ach thuig sé an sin nár bhfuil dó an lón. Chonig sé gur a lappa leis gortathe agus nuair a dtéach Androcles go géir ar an lappa, chonig sé gur a dealadh mhór sáite ann. Rug Androcles ar an dealadh agus tharraing sé amach An sin, ní sé an lappa agus chuir sé bindeláin D'éirigh Androcles agus an lón an-mhór lena chéile, dan an lón sa phluais. Dhéanach sé an fiach agus thugach sé bia arás chuig Androcles. Chas siad 3 bliana le chéile sa phluais. Lá amháin bhí Androcles ag siúil tríd an gcuil nuair a rug saidúirí Bhí isacha gur sclábhí agus thug siad arás chun na roimhe Dúirdigh a bháistear a chathmh chuig na lón
Bin é an nós a bhí cos a roimh ag an am sin, nuair ba bhíonn lo duine a chur chun báis. Nach iontach gur bé a chean chara a scuilagaisteach chuige chun é a alpa. Nuair a chúla an timpre an scéal, dúirde sé an lón a thuirt de Androcles mar fata. Go minic ina dhé sin, bhí ag Androcles le feiceáil a siúil thart sa roimh agus an lón slabhra leis. Sin é an fearr, a deireadh na daoine, agus smacht aige ar na lóin.